No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had. Acts chapter 4, verse 32. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Feed the Need was written and read by Elisa Morgan. Acts chapter 4, verses 32 through 37. All the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus. And God's grace was so powerfully at work in them all that there were no needy persons among them. From time to time, those who owned land or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. Feed the Need. Lisa and Freddie McMillan own a unique restaurant in Brewton, Alabama. They offer a full hot meal to all who stand in line, at no charge. This couple has invested from their own savings to make a difference for senior citizens who often go without meals and rarely enjoy a restaurant experience. A donation box receives contributions. Lisa says, "Sometimes we find nothing in there. Sometimes a thank you note. Sometimes $1,000. Always we have everything we need. Our goal is to feed the need, restore dignity, and develop community." Caring for the needy can seem a daunting task unless we depend on God. The Gospels include records of Jesus feeding thousands by inviting his disciples to participate. "You give them something to eat." In the book of Acts, we learn that in the early church, believers shared everything they had, and there were no needy persons among them. Many of them sold property and gave the proceeds to the apostles, who distributed to anyone who had need. Understanding that their possessions ultimately belonged to God, they voluntarily invested in the lives of others from what they owned. God provides, sometimes by his own hand, and sometimes through the hands of his people. He feeds our need so that we can feed the need of others. Let's pray. Dear God, we are so grateful for your abundant provision in our lives. Please help us to give to others from what you've given to us. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God provided for you? How can we join God in providing for those around us? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, e ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng osebecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuchel er a rengum omong a kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii dirrek el bek el klebesei el mong a beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each 15-seater van for the ROP. Specifications for the needed items will be available after September 4th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local fund. Invitation for bid number IFB 25-25. Public notice, August 21st, 2025 to September 4th, 2025. Bidding period is from September 5th, 2025 to October 6th, 2025. Opening date will commence October 7th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on October 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number as well as the company name must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject any non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals to provide services to the Office of the Primary Community Health Center under the Ministry of Health and Human Services from interested businesses or qualified individuals who are licensed and experienced boat operators and licensed drivers or operators to serve as the mobile clinic driver. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by H80CS 02467 and NU58DP 007116 federal grants. These specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-51. Public notice is from August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bidding period is September 3rd, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence on September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth Erar, Raiholt Ngiratiou, me a Madraisis Charlie Adelbai el kirel a secherel me a kemeldilel a Philip Ngeluk. Me aki mesubed e ouchais er a kebliil er a Ilukl el kmo ta er kid er a Philip Ngeluk a mla meterkokl a kemeldilel August 22, 2025, el di mo ngemeldiil er a funeral home el omuchel er a 9 AM el mo 12:30 PM, e mo merek e tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngkeklau. Me a le uaisei a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, me a Paulina Melus, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong er a, e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Juliana Ongalibang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelsang. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches er ngii er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Salii, me a Dirrengas Setsko Techur, me de chelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Waikasang, me a Madeol Marbou, me a Imrur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Maudiong, me a Mary Akuon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel a Olngellel, me a Stomina Ruo, me a Maria Hapson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Berta Melel, me a Trek Disims, me a Paulina Telames, me a Hermana Telames, me a rengelekel a Soaladaob, me a Darong, me a Ingais, me a Dilur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Iekar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Skiukl Toriang, me a Ngiramelalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Klauelbai Tiob, me a rengelekel a Koichi Lemei, Omengolbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskawa Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang me a remo sebechir el mei me de chelim er tia el chelsang. Sain, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth Erar Raiholt Ngiratiou, me a Madraisis Charles Adelbai. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ruth Erar Raiholt Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiob, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Philip Ngeluk el mlo smecher er a August 5, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a sils el August 22, 2025, el Friday, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el mo sueleb e mo medakl er a Ngkeklau. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu, me a Ngkeklau e aki mesubed er a rengelekel a mle Skiukl Toriang Debengek, me a Kaulmahensia Ingais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiob, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rechedam e mei me de kaingeseu. Rich Komira me a Rebecca Jacinto, mosubed er a rengelekiu e mei me de kaingeseu. Rengelekel a Berta Melel me a Ikau el Emi Melel, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Rengelekel a Trek Disims, e Ikau el Juliana Bruce, me a Liz Isims, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Justina Salvino me a rengelekel e mei me de kaingeseu. Fermina Donatus me a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, e Ikau el Liana Michael, me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu e mei me de kaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, er a Bedasto, me a Theodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Claret Matelab, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. rengelekel a Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Seei, er a Deborah Nakata, rengelekel a Emau Tirak, er a Ngiraked Haruo, me a Diriou Rechelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, e kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchelem e mei me dechelim. Me kau el Roman Ongrung, me a Rosania Ongrung, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, e kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kosue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraderbei a Sabo Beltedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a Bital Beluu, Justina Ramarui, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er kau el Errengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau, me a rengelekel a Chioko Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Aimeliik, aki mesubed er kau el Ebil Erbai Omerol Simer, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Heili Ri, mosubed er a rechedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubas a Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Beserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba me a former Ambassador Joshua Kosiba, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Renguruchel Herman Omelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patris, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Olbiil er a Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchel Mekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur, osisiu el subed a mo er a Dirmadeliang Katan Telei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou el tereter e betok a chelsang, me a mlo diak el sebechel el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain a Ruth Cherar er a Iholt Ngiratiou. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed, kemeldilel a Thomas Borja. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obechad el Tebechel Stomu Machimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chuchi Tadao, el kmo a ta er kid e ngeleked er a Thomas Borja, el ngelekel a Ted me a Tiana Borja, a mlo smecher er se er a Wednesday, August 13, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home. Me a le uaisei e aki mesubed er tirka el chedemam el beldukl er eou e olengit me mei me dekaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandari, Uodelchad Harumi C. Inao, me a Obak Rusong Teruo Tiokai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Irei er a Ngerbad Davis Uehara, Ubad Yorang Miner, me a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Ebil er a Imei Iror Ua Mai Arurang, Adelbai er a Tebelang Johnson Ngirailild, me a Ebil er a Tebelang Ferista Besebes, Iechad er a Imeldung, Adelbai er a Keiong Yohei Merur, me a Ebil er a Tebelau Edith Elbelau, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ruchad er a Ibtei Erina Telmetang, me a Ngirachesebres Brownie Salvador, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Lucy N. Nakamura, er a Jeannie N. Teriong, Esther Nakamura, me a Kim Nakamura, me a ruchedemiu, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rimirch Hayes Ngiratereked, me a Erika Emmanuel, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Mlechei Barbara Iskawa, me a Clement Paulinus, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Dirraidis Lucy Matsutaro, me mosubed er a rengelekel a Ngiraseuei, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el mo er a Salvador Remoket, Esther Remoket, Ubad Helen Remoket, Teori Singeo, me a McKinley Singeo, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Tirka el rubak a dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Beso Blaluk, er a Koreti Blaluk, me a Dercheluib, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tobed Saikemal, er a Ilachebis Hermina Saiske, me a Sabet Saikemal, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sibetang, er a Theodora Miguel, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ilolang Miako Andrew, moltur er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngchesar a ki mesubed er a Buk Emil Ramarui, Dirraimengel Hermina Ramarui, Kesual Florencio Adelbai, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Victoria Oseked, er a Sabet Oseked, me a Andres Oseked, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Aribuk er a Ngerungeiang, Tem Meriang, me a Fermin Meriang. Rengelekel a Ngiraitnger Arbedul, er a former governor Akiko Sugiyama, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rengelekel a Toai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, a ki mesubed er a Ngirturong Jan Sugiyama, me a rengalek er a blai er a Ngirturong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rechad er a Ikelau er a Milong, er a Uchel Felix Minor, Adelbai Jose Ise, Senate President Hokkons Baules, Ngirchetet Norbert Yano, Migo Grace Yano, Mudelong Senator Salvador Tellames, Rechetuker Delegate Elender Ngirameketii, me mosubed er a rechedad er a Ikelau er a Milong, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed el mo er a Chebas Paul Ueki, Ebil Rechiung Doctor Ulai Otobed, Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, me a Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Tosie Kelderman, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Dirrametaui el Telatk Maderengchar, me a rebebil er kemiu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Maisar Telmetang, er a Haruich Telmetang, Marciana Telmetang Gibson, Jeannie Remoket, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Valent Oikang, me a rengelekel a Kuniko Marsil, me a rengelekel a Olsudong Oikang, me mei me mngesukemam. A ki mesubed e olturk er a Obil Ulengchong, a Holiba Albert, e le mei a rebebil er kau er a Martul, me a rebebil er ngii, me lengesukemam. Peleliu, a ki mesubed er a blai er a Ngetechab, er a Obak el Chol, Batros Basilio, me a Diltechab Carmen Kib, Ribak Agnes Markungael, Berimun Okabe, Kiomi Isida, me a Gloria Idesiar, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Loi me a Uldekel. Me a rengelekel a Baulbei, a ki mesubed er a rengelekel a mle Delal a Bulai Kioko Ngotel, er a Josephine Huing Euatel, Dorothy Ueda, Merly Kuartei, Cicely Takao, Tadao, me a Tracy Mesubed, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sinchang Higa, er a Kasu Higa, Tosiwo Higa, Danny Higa, me a Susuko Emesiochel, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Midar, er a Ngiraureked, Ngirakebou Midar, Dil Iol Eileen Midar, Neru Hindenburg, me a Doctor Maria Hindenburg, me mkasbesubed el ochad me a rengalek er a blai, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ubad er a Dirrateblak Justina Thomas, Koreti Ngiramolau, me a Marcelina Sherry Ngiramolau, Heather Ngiramolau, Sherman Ngiramolau, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Florence Ngiramolau, me a Kani Ngiramolau, me a rebebil er tir, Annie Ngiramolau, Dana Ngiramolau, Adora Ngiramolau, me a Sue Ngiramolau Joseph, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Waisang, er a Delal a Bulai Kikuko Mochimaru, Aaron Ngiraitei, Uchellas Ngiraitei, Uchelmelis Ngiraitei, Yimnang Golbu, Romel Milai, Sinta Adachi, Milan Ngirmeriil, Marla Tmerur, Marchi Temael, me a Valerie Renguul, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Oeaol Taima, Rabit Taima, Telngai Taima, Kabidor Taima, Friend Taima, Rengei Taima, Mei Taima, Doctor Beatrix Taima, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tebidoi Iwetong, er a Merilang Iwetong, Gordon Iwetong, Naomi Aikogui, Saikemal Iwetong, Peggy Iwetong, Loisang Iwetong, Melanie Iwetong, Margitang Iwetong, me a Hiromi Iwetong Tadao, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Mikau Obechelang, er a Rosania Migau, me a Lochen Ringang, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Sigebert Obechelang. Rengelekel a mle Tiraiterir Koi Ulechong, er a Felista Ulechong, Peter Ulechong, me a Josephina Ulechong, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Emerei Borja, er a chuodel chad er a Ngetibang Augusta Borja me a rengelekel, Regina Ermang, Rufina Borja, Felix Borja me a rebebil er kemiu, Lisa Tmetuchl me a rebebil er kau, Balku Decherong, Destiny Decherong, me a Alicia Borja, me a Pauline Borja me a rebebil er kau. Rengelekel a Melilt Rimirch, er a Minor Rimirch, Rose Rimirch, Lucas Rimirch, John Rimirch, me a Ingeang Rimirch Adelbai, Bradley Rimirch, me a Marla Rimirch, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraukall Takao Obeketang, er a Taylor Watanabe, Sabet Watanabe, Takemits Obeketang, me a Keila Obeketang, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle chuodel chad er a Ngetibang, Ngirur Haruo, er a Ben Salvador, Harue Salvador, Anvolin Salvador, me a Leini Salvador, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sakai Obeketang, er a Gordon Obeketang, me a Kiari Obeketang. Aki olengit er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngetibang, me a Ukall el rokui, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid, e ngeleked er a Thomas Borja. Rengelekel a Hiroshi Obeketang, er a Hirobo Obeketang me a rengelekel. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el obengked er a bek el sils. Signed, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obak Adeltebechel Stomu Mochimaru, Rebechol Kesadel Laurentino Ulechong, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngirachitei, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chuchi Tadao. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Thomas Borja. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Aderdei Crispin Termeteet, Olikong William Der Ngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Iechad er a Ordomel Isao Bausoch, Rechelulk Ringang Metes, Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Dirratkelkang Eleanor Takeshi, Dil Olikong Keki Asanuma Udui, Dil Kokok Rufina Tatingal, me a Dil Beluu Rosania Iyar, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Ngetechemadech me a Ngermelkii el kmo a ngelekel a ta er kid er a Tiana Andreas Borja me a Theodore Borja, er a Thomas Borja, a mla mo smecher, me ng mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a 24 el kebesengil ongeai el buil, August 24, er chelecha el rak er a 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib, Airai, el mo telia el sils e mo medakl er a Iebukel. Me a le uaisei aki olengit e mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Iyar Ngiraibai, er a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmikuk Katarina Tellames Katosang, er a Mario me a Salvadora Katosang, me a Dul Katosang, me a rebebil er kemiu. Irrai, aki mesubed er a rengelekel a mle Rdechor Ngotel Merei, er a Olikong William Der Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung Ngirametuker, Rdialul Nixon Ngirametuker, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takeshi, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osiaol Merei, er a Wina, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiramelkei, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a chuodel chad er a Melong Vicky Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau David Orrukem, chuodel chad er a Bukl Janice Remengesau, Rulibek Mark Orrukem, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Techur Johannes, me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elbaer Tesei, rengelekel a mle Medrabeluu Juneo Tesei, er a Hana me a Paulus, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Dil Obechad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obechad Miro Barau, er a Ochob Iekar, me a Jakwini, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkud Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngederong Marino, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel a Usiu Ngiroimei, er a Helga, me a Iechur Ngirolmei, me a Delegate Stephanie Ngiroimei, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel Ngerbol, er a Doseb, me a Renguul, me a Medelmang, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes, er a Rechelulk Ringang Metes, Ekeldil er a Kluang Kikuie Metes Ngirngesang, Dilbuked Skang, me a rebebil er kemiu, me mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil, er a Obechad el Kelau el Bai, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bausoch, er a Rechiriu, er a Ekemul Ililau, me a Teresa Ililau, Omisara Ngiraked, me a Alfred Ililau, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengior, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er Odelomel Rechirei Bausoch, er a Iechad er Odelomel Risao Bausoch, Ricardo Bausoch, me a Arsenia Rechirei, me a Techerur Richard Rechirei, Rimsang Rechirei, me a Apo Rechirei, me a rebebil er kemiu. Me aki olengit er kemiu el rokui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el ongtimam a mo er a Techedib Kalistus, me a chuodel chad el Melkii Rena Iluches, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er kid er a Ngermelkii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iyar Talblok, rengelekel a Ambai Iyar, er a Ngirngebkoi Roman Iyar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remerang Obodei Iyar, er a Elmer me a Sabet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Telchii Iyar, er a Dilbeluu Rosania Iyar, er a Miana Iyar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, Burton Basio, me a rebebil er kemiu. Aki mesubed er a rengelekel a mle chuodel chad er Melkii Dirraklsong Talblok, er a Orit Cherem, er a Nana me a Oleb, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Miotel, er a Christiana Mike, me a Dilkokok Rufina, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Madrakokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, Fabiana Koichi, Loloi Koichi, me a Pedasto Koichi, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ongeuikl, er a Ann Mike, me a rebebil er kau. Rengelekel a Recheluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei, er a Mary Aguon, me a Ann, me a Kedei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirailengelang Baiei, er a Betkii Kalista, me a rengelekel er a Kemai, me a Teongel Ngirkelau, Olikong Delboi Baiei, me a rengelekel er a Rekil Baiei, me a Keki Baiei, Antonia Baiei Newton, Rudul Baiei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi Ngirdengoll, Jan Ngirdengoll, me a Vicky Ngirdengoll Moses, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nina Masaichi, er a Keturang Greta Titerngel, Dave Masaichi, me a Steve Masaichi, Sylvester Titerngel, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, er a Debbie Troli, me a rengelekel er a Christy Troli, me a Aileen Troli Kemesong, Pia Augustin, Elizabeth Augustin, me a Amador Augustin, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a rengelekel er a Mei Taima, me a Doctor Dever Taima, Maria Melaitau, me a rengelekel er a Omtilou, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Delorosa Termeteet, er a Bradley Kumangai, me a Wina Kumangai, me a rebebil er kemiu. Mary Termeteet, me a rengelekel, me a Viola Termeteet, me a rengelekel, me a Christy Termeteet, me a Arbang Francis Termeteet, me a rengelekel, me a Tigo Termeteet. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, Costang Guerrero, Nap Guerrero, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ramona Baiei, er a Elsie me a rengelekel, me a Carmen Etumai me a rengelekel, Fidelia Etumai me a rengelekel, Rena Johannes me a rengelekel, me a Deidri Bosil, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Lekiok Marino, er a Rose Lekiok Skebong, me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Chederdei Bena Sasao, er a Saiusi, me a Vicendra, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hunako Delong Santos, er a Ubi, Mary Catherine Mauras, rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severio me a Melissa Joseph, rengelekel a mle Rechiungl Salvador Tellames, rengelekel a Dirraklei Tellames Trolii, er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, Vivan Andreas, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Barbarang Tellames, er a Ngiraitei Norbert Yano, me a Roman Yano, Tmiku Grace Yano, Leitor Kionori Tellames, me a Inglor Tellames, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Toru Tellames, er a Linda Tellames, me mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Elis Tellames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, me a Rechelluul Tarkong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Techur Olkeriil, er a Melik Siska Tkel, me a rebebil er kau. Rengelekel a Martha Techur, er a Yuria Techur, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, e Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Mik, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Abbas Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me mosubed er a rengalek me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki olengit me mosubed er a rechad me a rengalek el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Tachuar er a Meiuns, er a Uchel Mesubed Saka, Ben Iskawa, me a Uchelbil Ilek Iskawa, Martha Iskawa, me a Janita Keldung, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamakong, er a Koseba me a Juana, me a Ngeboi Ilab, me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Isida Tamakong, er a Kiomi Isida, me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ribak Akemi Akiwo, er a Leitor Jennifer Akiwo, me a Hubert Akiwo, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isao Tamakong, er a Lori me a Urei Isao, me a rebebil er kemiu. Me a mo er a rengelekel a ngelekel a Semdiu, el ngelekel a Tamakong, me aki mesubed er a Ngirairung Isak Sualadaob, me a Hanai Ngais, me a Us France, el olengit me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ngelekel a ta er kid er a Tiana Andreas Borja, er a Thomas Borja. Rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul, er a Ltelatk me a Derengchar me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Berli Madris me a rebebil er kau. Rengelekel a Kangich Madris, er a Lorenza Ise me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul, er a Faustina Renguul me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Ungilbesul Sadau, er a Johaina Sadau me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil. Me aki mesubed er a Mad er a Chelilai Leori Ngiramuai, me a Obirir Julita Belibei, me mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina Idib, mosubed er a rechedad me a rengalek, rengelekel a mle Remeliik Becheserrak Milechol, e dirrek el mesubed er a Monica A. Mariur, me a rebebil er kau. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Sairong, me a Kaleb, me a Julie, me mosubed er a rengalek me a rechad el rokui. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Miokang Takeo Teuai, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ileakl el sbedel a Dilolikong Keki Asanuma Udui, a mo er a kebliil er a Irikl, me ak mesubed er a Adelbai er a Irikl Glenn Seid, me a Mad er a Kokok Samuel Sanders, Dil Adelbai Carmela Rechelulk, me mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a ngelekel a ta er kid er a Tiana Andreas Borja, er a Thomas Borja. Dirrek el ileakl el sbedel a Diduoi Keki Asanuma Udui, me a Remerang Santi Asanuma, el mesubed er a obekmam me a redelmam er a blai er a Olengebang. Me aki mesubed er a Ngiraikelau Francisco Gibbons, me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Adelbai er a Tang Allen Seid, me a Dirraprak Elisita Morei, el kmo aki olengit er kemiu me mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Tiana Andreas Borja. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch er ngka el ngeleked er a Thomas Borja a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 24 el kebesengil chelecha el ongeai el buil, August 24, er chelecha el rak er a 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib, Airai, el mo telia el sils e mo medakl er a Iebukel. Kom kmal mesulang, e tirke el mlo diak el medung a ngklir, di mousubes le ng klemengetel a subed a uchul, e a remo diak el sebechir el mo er a kemeldiil, a di ngmai a ududir el mo er a blil a Dil Olikong Keki Asanuma Udui, el ngar er a Ngermid. Kom kmal mesulang, e a Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Otherday Crispin Termeteet, Dil Olikong Keki A. Udui. Subed er a kodellel me a kemeldilel a Thomas Borja, el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiraoteot Elia Yaoch, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob, er a kodellel me a kemeldilel a Thomas Borja, el ngelekel a Tiana Andreas Borja. Ngka el ngeleked a mlo smecher er se er a ongedei el ureor el August 13, 2025, e a kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a Palau Funeral Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a Airai State er a August 24, 2025, el Sunday. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo 12:30, e tuobed el mo medakl er a Itechetii, Iebukel, er a beluu er Oreor. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rebebil er ngii er a kemeldilel a ngelekel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a cheldecheduch. Me a Ngiwal e aki mesubed er a Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Wasisang, me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smii Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Keong Ngirchemat Troli, er a Dwight Ngirchemat, me a Odam er a Uldak Ngirchemat, Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked er a Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Emin Klolchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Uchelbikes Chellabed Rebluud, me a Chelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Ebil er a Klai Moded Paules me a rengelekel, Ngiraked Robert Ngirblekuu me a rebebil er kau, rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, rengelekel a late Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Former President Johnson Toribiong, Senate President Hokkons Baules, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangchits, rengelekel a Pastor Solomon Mokokil, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Bedul Melaitau Telei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam er tia el kemeldiil. Ngeremlengui aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Mairen Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Koror a ki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Rechiungl Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaul Remengesau, ke mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia Iuk Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Ledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau, Sariang Olaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sker, Akemi Sandei me a rengelekiu, rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, me a Ellin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodean Toribiong Smus, Nanomi Toribiong, Jerwin Uermasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Deliket Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angenino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a late Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Pun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas, er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Iaoch me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Rengul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiul a Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobas a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldiil er a Thomas Borja, mkasbesubed e mei me dengesuir a ta er kid er a Tiana Andreas Borja, me a rebebil er ngii, er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ngelekel el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a Airai State. A kemeldiil me a cheldecheduch a omuchel er a tutau er a 9:30 AM, e a beldokel a tuobed er a 12:30 PM el mo er a Itechetii Iebukel er a beluu er Oreor. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Tia subed el oltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas me a Uodelchad Akemi Anderson el mo er a Rubasech Gabriel Adelbai me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rengalek e mei me mngesukemam er a kemeldilel a ngelekel a Tiana Borja er a Thomas Borja el mlo smecher er se er a August 13, 2025, e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, August 24, 2025, er a funeral home. A ileakl el subed a mo er a Remeliik Uchel Sechuas, Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Doctor Omdidrengul Siska Soaladaob, me losubed er a rechedad me a rengalek el mei me lengosukemam er tia el chelebuul. E dirrek el tokubets el sbedel a Rangem Sebastian Andreas me a Uodelchad Akemi Anderson a mo er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rechedal, me lemei el ngosukemam er tia el kemeldilel a ngelekel a ta er kid er a Tiana Borja. Signed, Sebastian Andreas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A long day at the Texas Capitol. I'm Lisa Brady, Fox News. As the State House debates redistricting for a vote on new congressional maps that was delayed by the recent walkout by state Democrats. Texas Attorney General Ken Paxton tells Fox he plans a court fight to vacate those seats. Our argument is very simple. They abandoned their office. These are 13 legislators that came out publicly and said, "We're not coming in. We're not gonna be doing our job right now. We are out of the state." And so they made it very public. Those legislators are now back and planning their own lawsuits, arguing the new maps violate the Voting Rights Act. The redistricting is aimed at helping Republicans win more seats in Congress, prompting California to launch a counter effort for Democrats. A migrant trucker charged in a deadly Florida crash will be sent back to Florida from California. Governor Ron DeSantis sending his lieutenant governor there. And tomorrow morning, he is going to take possession of this illegal alien, extradite him back to the state of Florida, and we're gonna throw the book at him when he gets back here. The big rig driver. USDOT says when its crash investigators tested Singh's English proficiency, the driver failed the assessment, providing correct responses to just two of 12 verbal questions and only accurately identifying one of four highway traffic signs. Fox's Jonathan Seri. The DOT investigating Singh's commercial licenses issued in California and Washington state. The director of national intelligence just announcing what she calls a long overdue transformation of the office created to improve intelligence sharing after the 9/11 attacks. Director Tulsi Gabbard says it's become bloated and inefficient and that the intelligence community is rife with abuse of power. She plans to reduce the workforce and cut the budget. America is listening to Fox News. Even without a U.S. landfall, some East Coast states are warning that hurricane problems. It will be wind, it will be flooding, and we want the residents to make sure that everyone is safe. Atlantic City, New Jersey Mayor Marty Small. North Carolina is under a state of emergency with evacuations in the Outer Banks because of the flood risk. PETA is calling for a ban on imports of endangered monkeys into U.S. laboratories over the risk of tuberculosis outbreaks. People for the Ethical Treatment of Animals wants the Department of Health to end the importation of monkeys into U.S. laboratories over the CDC's own data that shows between 2021 and 24, monkeys imported from Asia and Africa were allowed to enter the U.S. carrying several strains of TB. We have no idea what type of mycobacteria tuberculosis those animals were carrying. PETA's Dr. Alka Chandna. You don't need to be an epidemiologist to see the recklessness of this. She says prior to 2021, there were virtually no TB-infected monkeys entering the U.S. for experimental, painful, and deadly lab testing. Tuberculosis kills millions of people worldwide and kills one and a quarter of them every year. Fox's Jeff Monosso. A judge who had a public following, first on TV and later on social media, has died. Frank Caprio was nominated for a Daytime Emmy Award in 2021 for his syndicated show, Caught in Providence. What do your friends call you? They call you Vincenzo or they call you Vincent? Vincent. Oh, Vinny. Vincent. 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 Very formal. They don't call you Vinny or anything like that. Only my mother. Your mother, what'd she call you? Ferdinand? Caprio retired in 2023 after 40 years on the bench, diagnosed later that same year with pancreatic cancer. He was 88. His show has had a renaissance from clips shown on social media. Another mixed finish on Wall Street, the Dow up 16 points, the S&P and the Nasdaq in the red. I'm Lisa Brady, Fox News.